seluruh dunia. Kenapa? Kata beliau, ini bukan PR saya, kata beliau, bukan hanya PR saya sebagai Syekh Mahmud, ya, orang yang lahir di Palestina. Bukan, ini bukan PR saya, ini PR umat Islam. Kenapa? Karena dengan terbebasnya Palestina, dengan merdekanya bumi Palestina dan kaum muslimin yang ada di Palestina, itu berarti menjadikan umat Islam di seluruh dunia juga menjadi merdeka. Oleh sebab itu beliau mengatakan, Palestina, Masjid Aqsa ini adalah salah satu dari dua kiblatnya umat Islam. Sebelum kita berkiblat ke Ka'bah, sebelum kita berkiblat ke Baitullah, maka kiblat pertama umat Islam itu adalah Palestina. Kiblat pertama kita itu adalah Masjidil Aqsa. Yang sekarang kiblat pertamanya kaum muslimin sedang dijajah. Oleh sebab itu sudah menjadi kewajiban kita untuk pertama kali membebaskan bumi Palestina. في كتابنا لنا كتاب في أصول الفقه اسمه النجوم الزاهرات شرح نظم الورقات للجويني. تبين بالبحث أن الأديان الثلاثة السماوية التي نزلت اليهودية والنصرانية والإسلام اتفقت على أصول خمسة. اليهودية والنصرانية والإسلام اتفقت على أصول خمسة تسمى الضرورات الخمس. اتفقوا على أن أول ما يجب حفظه الدين، حفظ الدين، بعده حفظ النفس، بعده حفظ العقل، بعده حفظ العرض، بعده حفظ المال. فلأن الاعتداء على فلسطين اعتداء على دين، يجب أن نقدم هذه القضية عن حفظ النفس والمال والعرض والعقل. Beliau Syekh Mahmud menyampaikan bahwa di dalam kitab Nujum, usul fikih Nujum Zahra, syarat dari Nujum Warqa, beliau menceritakan, beliau menyampaikan bahwa di dalam kitab ini disebutkan bahwa tiga agama yang disebutkan oleh Allah, ya, atau tiga agama yang hari ini kita kenal, disebutkan juga oleh Allah dalam Al-Quran, yaitu disebut dengan agama yang dulu aslinya itu dibawa oleh para nabi dan rasul. Yahudi dulu aslinya mereka adalah kaumnya Nabi Musa alaihissalam. Kemudian Nasrani, mereka dulunya adalah kaumnya Nabi Isa alaihissalam. Dan yang terakhir kita kaum muslimin ini adalah kaumnya Nabi Muhammad SAW, telah bersepakat. Jadi tiga agama ini telah bersepakat di atas 5 perkara. Jadi tiga agama ini sepakat di atas 5 perkara. Apa itu? Yang pertama, kewajiban untuk menjaga adil. Yang kedua, kewajiban untuk menjaga hibdud-din, menjaga agama. Yang kedua adalah hibdun nafs, menjaga jiwa. Kemudian yang ketiga adalah menjaga an-nasab, keturunan. Hibdul akal, menjaga akal, yaitu akal. Kemudian yang ketiga adalah menjaga al-ird, ya, menjaga al-ird, yaitu kehormatan. Kemudian yang terakhir adalah menjaga an-nasab dari keturunan. Dan yang terakhir adalah hibdul mal, adalah menjaga harta. Dan ketahuilah bahwa menjaga harta, menjaga yang lain-lainnya ini itu di bawah menjaga adil. Artinya kewajiban yang utama sebelum kita kewajiban untuk menjaga nyawa, menjaga yang lain-lainnya ini, kewajiban kita adalah menjaga diri kita ini, yaitu apa? Menjaga Islam, yang mana Palestina ini adalah bagian daripada hibduddin, bagian di dalam kita menjaga agama kita sebagai agama Islam. Allah Subhanahu wa ta'ala qala fi kitabihi al-aziz wa man awfa bi'ahdihi min Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala la yukhlifu 'ahdahu wa la yukhlifu wa'dahu. دور العلماء في الأمة هم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم، الذي كان دوره الدعوة والعلم ومعالجة المجتمع، إيجاد حلول
Syekh menyampaikan kepada kita bahwa ketahuilah Allah Subhanahu wa taala sekali-kali tidak akan pernah menyelisihi janji. La yukhliful Allah tidak akan pernah menyelisihi, sekalipun Allah sekali-kali tidak akan pernah menyelisihi janjinya kepada umat. Nah, makanya tugas para ulama sebagai warasatul anbiya, tugasnya para nabi, para ulama yang mereka merupakan pewarisnya para nabi, itu adalah membimbing umat, ya, dengan cara mendakwahi mereka, menyampaikan ilmu kepada mereka, mencari solusi atas problematika yang sedang dihadapi oleh umat. Dan ketahuilah, salah satu tugas utama dari para ulama itu adalah mencari penyebab utama penyakit-penyakit yang hari ini timbul di tengah masyarakat. Itu tugasnya. Sebagaimana dokter, tugasnya adalah untuk melakukan penelitian, untuk melakukan penindaklanjutan terhadap seorang pasien, jadi sakitnya apa, penyebabnya apa. Nah, makanya apa? Tugasnya seorang ulama itu adalah apa? Melakukan pencarian, melakukan pendataan, melakukan kajian terhadap penyakit yang sedang hari ini menimpa umat Islam. Dan apa itu penyakit ini? Kita jelaskan. Allah Subhanahu wa taala بعد غزوة أحد غزوة أحد كانت أول هزيمة عسكرية مرت المسلمين. فلأول مرة تعد السيوف أجساد المسلمين ويخسر النبي 70 من كبار الصحابة، منهم خمسة. كانت صدمة كبيرة على الإسلام والمسلمين. فالنبي تضرع إلى الله سبحانه وتعالى أن المسلمون لا يرون هذه الهزيمة مرة ثانية. فنزل الوعد من الله، قال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. أنتم دائما منصورين، أنتم دائما الآن. في شرط إن كنتم مؤمنين. هذا الشرط. فنحن لما نظرنا إلى مشكلة فلسطين، ثم اليهود، ثم الروهينجا، ثم سوريا، ثم العراق، هناك مشكلة: كيف أننا لا نكون الأعلون؟ فالحقيقة أن السبب الحقيقي الذي لا بد أن نعالجه ليس أن نعالج مشكلة فلسطين أو مشكلة الروهينجا أو مشكلة الإيغور. هذه ليست مشكلات، هذه نتائج لمشكلة أكبر، وأننا لم نحقق هذا الشيء. Jadi beliau menyampaikan kepada kita bahwa ketika umat Islam di era Rasulullah SAW terkena musibah yang sangat besar, terbunuhnya 70 orang sahabat dalam peperangan Badar, dalam peperangan yang pernah dilakukan oleh Rasul di masa beliau. Dan ketika itu umat Islam betul-betul dalam kondisi yang sangat menyedihkan, dan kemudian mereka menganggap ini sebuah kegoncangan, sebuah kekalahan sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian menurunkan ayat dengan kalimat wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Kata Allah, jangan kalian bersedih hati dan jangan kalian berduka cita dan jangan kalian melemah. Dan kemudian kalian bersedih dan berduka cita, kenapa? Karena kalian adalah yang paling tinggi, kedudukan kalian adalah yang paling tinggi. Tetapi untuk mencapai ketinggiannya ini, itu ada syaratnya. Makanya tadi seorang ulama itu punya kewajiban untuk mendiagnosa apa yang menjadi penyebab utama
umat Islam hari ini dalam kondisi apa? Terhina. Di Palestina, di Suriah, di Uighur, di Rohingya, di Afghanistan, di mana-mana. Hanya tugasnya ulama kan mencari, mendiagnosa. Ini sebabnya apa? Sama sebagaimana seorang dokter. Ketika dia melihat penyakit seorang pasien, dia mendiagnosa apa sebab utamanya. Bukan hanya sekedar mengobati penyakitnya. Sekarang corona misalnya kan, bukan hanya sekedar diobati corona, tapi dia cari sebab utamanya. Apa yang menjadi penyebabnya? Nah, maka sekalian oleh Allah, maka syarat kita untuk mencapai lebih tinggi, yang menjadi manusia yang tertinggi, menjadi hamba Allah yang al-a'laun, itu syaratnya kata Allah adalah apa? In kuntum mu'minin. Syaratnya kalian harus benar-benar menjadi orang-orang yang beriman kepada Allah. Ini syarat utama. Ya, syarat utama kalau kita ingin menjadi manusia yang paling mulia, manusia yang hebat, manusia yang paling tinggi derajat kita di hadapan Allah, di hadapan musuh-musuh kita, syaratnya adalah in kuntum mu'minin. لذلك كان هذا السبب وضعنا لهذا الكتاب. قد وضعنا في هذا الكتاب ما علمنا الله سبحانه وتعالى فيه نجاة هذه الأمة، وهو حصاد. الحصاد يعني عندما يزرع الفلاح يأتي في آخر الموسم ويحصد، وهو حصاد أكثر من 30 سنة في الدعوة، ليس في فلسطين فقط. أنا سافرت جميع الدول العربية تقريبا وبعض الدول غير العربية، فلأرى ما هي المشكلات الحقيقية ومن خلال الدعوة فجمعت هذه الوصايا التي نظن أن فيها خلاص الأمة وعزتها وعودتها إلى كما كانت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، سواء حلت مشكلات الأمة عموما بل حلت مشكلات الأفراد في إيمانهم وعقيدتهم. Beliau kemudian menyampaikan bahwa setelah beliau berkeliling ke beberapa negara, baik di Palestina, kemudian di Mesir, termasuk hari ini beliau juga berada di Indonesia, dan karena beliau ini adalah seorang ulama, beliau doktor, walaupun beliau menyelesaikan doktornya ini terakhir di UIN Syarif Hidayatullah. Setelah beliau berkeliling untuk berdakwah di beberapa negara, kemudian beliau mulai mencari apa nih sebab utama terjadinya berbagai macam muskilah yang hari ini sedang dihadapi oleh umat Islam. Beliau menggali, mencari, dan kemudian akhirnya beliau kemudian menyusun sebuah kitab yang berjudul Hasadus Syah wal Haddal bi Asyri Wasaya La Tuhmah. Ini adalah buku yang beliau di dalamnya memberikan 10 wasiat kepada kita umat Islam, yang wasiat ini tidak boleh kita remehkan. 10 wasiat ini tidak boleh kita lalaikan. 10 wasiat ini tidak boleh kita pandang sebelah mata. Kenapa? Karena dengan meninggalkan 10 wasiat inilah yang menyebabkan hari ini umat Islam berada di bawah apa? Di bawah kehinaan. Padahal tadi janji Allah apa? Wa antumul a'laun. Janji Allah itu kalian itu yang tertinggi, kalian itu yang paling agung, kalian itu yang paling mulia. Kok realitanya hari ini kita nggak yang paling tinggi, kita nggak yang paling di atas, kita yang hari ini terlalu tinggi. Itu kata beliau, paling tidak nanti akan dijelaskan 10 wasiat ini yang kalau ini kita laksanakan, 10 wasiat ini kita kerjakan, insya Allah kita umat Islam akan kembali mencapai izzul Islam wal muslimin. Derajat kita akan menjadi yang berada di mana? Yang berada di atas, sebagaimana janji Allah tadi, wa antumul a'laun. طبعا هذا الكتاب لا نستطيع أن نشرحه كله اليوم لأنه يحتاج على الأقل 40 يوم دورة للحصول على إجازة كما فعلنا في ماليزيا، وحصل أكثر من 45 أخ وأخت على إجازة في هذا الكتاب، لأن أنا لا أحب الدراسة النظرية، أنا أريد دراسة عملية، لأن هذا كلام أدبي تظن أن الكلام بسيط، لكن كيف
كيفية تطبيقه على الواقع هذا المشكلة. فنقوم بعمل محاضرات وورك شوب للطلاب حتى يفهموا إسقاط هذه الوصايا على الواقع. لا أريدك أن تحفظ الإسلام، تفهم الإسلام، تفهم الإسلام حتى تستطيع تطبيق الإسلام على الواقع وتقرأ الواقع بعين إسلامية وعقل إسلامي وفهم إسلامي صحيح. Beliau mengatakan bahwa tidak mungkin kita akan menjelaskan 10 wasiat ini atau wasiat dalam buku ini semuanya secara panjang lebar dan mungkin. Kenapa? Karena yang kita inginkan itu bukan hanya sebatas paham, tetapi bagaimana kita mentatbik Islam itu di dalam kehidupan kita. Tidak perlu kita ngaji banyak-banyak, belajar ini, paham, tapi ternyata kita tidak menyaksikan realita dan faktanya di masyarakat. Oleh sebab itu kan beliau bilang akan meringkas saja nanti beberapa wasiat yang akan beliau sampaikan dan akan jelaskan secara ringkas. Yang penting adalah kita paham dan kemudian kita amalkan. Kita paham kemudian kita kerjakan. Kita paham kemudian kita realisasikan. Kita paham jilbab itu wajib, maka realisasinya apa? Pakai jilbab. Perintahkan jilbab. Suruh anak-anak pakai jilbab semua. Baik jadi guru maupun tidak jadi guru. Ada SKB, nggak ada SKB tetap. Ini namanya itu paham, itu tatbik Islam. Tidak hanya sekedar paham kok. Kita akan dengarkan wasiat 10 wasiat ini. قبل أن أبدأ أريد أن أسأل الحاضرين سؤال. كم واحد كم أخ وكم أخت هنا يفهم اللغة العربية؟ من يعرف يرفع يده؟ كم أخ وكم أخت يفهم اللغة العربية؟ من يعرف يرفع يده؟ Siapa di antara Bapak Ibu sekalian yang paham bahasa Arab? Kasih hadiah. Dia bertanya siapa yang nanti paham bahasa Arab? هذا الموضوع خارجي يا أحباب سنكمل الكتاب، لكن اسمع مني هذه النصيحة، هي كلمة موجزة لكنها مهمة جدا. مفتاح الجنة الإسلام. لا إله إلا الله رسول الله. مفتاح الجنة الإسلام. مفتاح الإسلام اللغة العربية. أعيد، أنا حتى لا أطيل ذلك محاضرة، لكن هذه مسألة مهمة. قد لا أراكم مرة ثانية فلابد أن أنصح. إذا كان مفتاح الجنة هو الإسلام، مفتاح الإسلام اللغة العربية. من لم يعرف اللغة العربية ولن يعرف حقيقة الإسلام. Jadi Syekh menasihati kepada kita sebuah nasihat yang ini sangat penting ya, sangat penting untuk sama-sama kita renungi bersama. Dia mengatakan bahwa ketahuilah miftahul jannah wal Islam. Kunci kita untuk masuk surga itu adalah apa? Islam. Artinya orang yang tidak menganut agama Islam tidak akan pernah bisa masuk lah. Sekarang apa kuncinya Islam? Jadi kalau kuncinya surga itu adalah Islam, maka kuncinya Islam itu adalah bahasa al-lughatul Arab. Sehingga beliau menjelaskan orang Muslim yang tidak bisa berbahasa Arab, maka sekali-kali tidak akan bisa memahami hakikat Islam yang sebenarnya, sehingga dia betul-betul nanti bisa memahami bahasa Arab. Oleh sebab itu untuk sekalian penting mungkin nanti di Istiqlal ini kita minta sama Pak Sidik umumnya di ahad yang ke-7 juga ya. Berapa Pak Sidik? Nanti ada pelajaran bahasa Arab supaya nanti jamaah Istiqlal ini insyaallah ya, bisa bahasa Arab, paham bahasa Arab, ngerti bahasa Arab, sehingga mudah-mudahan itu sebagai wasilah dia untuk memahami hakikat Islam. Ini di luar tema kita beri. Insyaallah kalian harus belajar bahasa Arab. نرجع للوصايا. الوصية الأولى طبعا لن نشرح، سنذكر فقط
لكن هذه ليست المشكلة. وجدنا أن أكثر التيارات الإسلامية وأكثر المسلمين تسألهم ما هو منهجك؟ كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. وجدنا أن المشكلة فيما بعد ذلك، وهي تجريد النفس من الهوى والعادة. إذن عندنا مشكلتين. المشكلة الأولى أن البعض يقول أنه يتبع كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ولم يتعلم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. هذه المشكلة الأولى. المشكلة الثانية أن البعض تعلم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن إن تعارض مع الهوى، تعارض مع العادات والتقاليد، يقدم الهوى والعادات والتقاليد. كيف نفلح وعندنا هذه المشكلة؟ Beliau menyampaikan bahwa wasiat pertama dalam rangka kita mengembalikan izul Islam wal muslimin, dalam rangka kita mengembalikan kalimat janji Allah wa antumul a'launa, itu adalah yang pertama sekali kata beliau adalah wujubul iltizam bil kitab was sunnah. Kewajiban kita untuk beriltizam, berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Dan beliau mengatakan kalimat berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah itu sesuatu yang sudah biasa kita dengar, ya kan? Kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, kita berpegang teguh kembali kepada itu sudah sesuatu yang biasa, sudah sering kita dengar. Tetapi yang menjadi problem itu kan ada dua hal. Yang pertama, berapa banyak orang yang katanya kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, kita berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, tapi dia tidak mempelajari Al-Quran dan As-Sunnah. Dia tidak paham Al-Quran dan As-Sunnah. Nah, ini problem yang pertama. Ya. Kalau ditanya, apa kitab suci umat Islam? Apa kitab suci Anda? Al-Quran. Apa pegangan Anda? Hadis. Bisa baca Quran? Banyak. Beliau menjelaskan tadi, saya pernah ceritakan ya, bertemu dengan seorang dokter spesialis jantung usia 63 tahun baru belajar Al-Quran Iqra 4. Itu menunjukkan betapa banyak umat Islam yang ngaku berpegang teguh kitab suci kita, pegangan kita Al-Quran, tapi tidak belajar Al-Quran. Yang kedua, muskilah yang kedua kata beliau, berapa banyak orang yang mempelajari Al-Quran dan As-Sunnah, mengatakan kita berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, tetapi ketika Al-Quran dan As-Sunnah itu bertentangan dengan hawa nafsunya, bertentangan dengan nafsunya, bertentangan dengan hawa nafsunya, dan bertentangan dengan kebanyakan orang, maka pasti yang didahulukan adalah mengikuti hawa nafsu dan meninggalkan Al-Quran dan As-Sunnah. Inilah problem ya, yang besar kata beliau, berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Ternyata apa? Ternyata kalau Al-Quran dan Sunnah itu menurut dia tidak sesuai, bertentangan dengan hawa nafsunya, bertentangan dengan orang banyak, bertentangan dengan masyarakat umum, maka akhirnya yang diikuti adalah yang sesuai dengan hawa nafsunya dan meninggalkan Al-Quran dan As-Sunnah. أسألكم سؤال، من منكم عنده مصحف في البيت؟ من منكم عنده مصحف في البيت؟ Siapa yang punya mushaf Al-Quran di rumahnya? Alhamdulillah. Semua ya? من منكم عنده كتاب سنة من كتب السنة الأصلية في البيت؟ Kemudian beliau bertanya lagi, siapa yang di rumahnya punya kitab-kitab hadis? Paling tidak 6 kitab hadis. ممتاز. أقل قليل sedikit. مع أن القرآن والسنة سواء. القرآن مثل السنة. Padahal kata beliau, bukankah Al-Quran dan Sunnah itu sama? Tapi kenapa? Kalau Al-Quran semuanya punya, tapi kenapa kalau yang hadis, kitab hadis kok yang 7 tangan cuma berapa lebih?
الله الذي قال هذا ونزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم لتبين. البيان في السنة ليس في القرآن. القرآن متن شرحه السنة، التفصيل في السنة. هل كيفية الصلاة هذه في القرآن؟ هل تظنون أن كيفية الصلاة تصدر في القرآن؟ لا، ما في القرآن. القرآن فيها أمر في الصلاة، لكن كيفية الصلاة ليست في القرآن، السنة. Jadi beliau menjelaskan bukankah Allah telah menurunkan al-dzikra Al-Quran itu kepada Nabi Muhammad SAW litubayyina linnas, agar engkau wahai Muhammad menjelaskan Al-Quran itu kepada manusia. Nah, pertanyaannya, di mana kita mendapatkan penjelasan Al-Quran itu? Di dalam As-Sunnah. Di mana kita mendapatkan penjelasan tentang kaifiyat sholat, tentang tata cara sholat kita dari takbiratul ihram sampai kita salam? Di mana? Ada dalam Al-Quran? Adanya di dalam As-Sunnah. Tapi kenapa kita nggak punya Sunnah? Kenapa kita nggak punya kitab-kitab hadis? أسألكم سؤال، هل تعرفون أصلا ما هي كتب السنن الأصلية؟ من يعرف كتب السنن الأصلية؟ اذكر لنا كتب السنن الأصلية لو ما لحظة، أختصر البخاري ومسلم. ماذا أيضا؟ أبلغي sebutkan kitab-kitab hadis atau kitab-kitab sunan yang saya sebutkan selain Bukhari dan Muslim, ya. ماذا؟ بلوغ المرام للحافظ ابن حجر ليس أصلي، يعني أخذ من كتب أخرى. صنبر كتب الأم. Ini yang kitab hadis yang asli, kitab sunnah yang asli. Bukhari, Muslim, adalah sunnah An-Nasa'i. أبي داود ممتاز. An-Nasa'i. فرصة الأخوات ما؟ At-Tirmidzi. أبو هريرة أحد الرواة، وهو أكثر الرواة الذين رووا عن النبي صلى الله عليه وسلم. روى أبو هريرة عن النبي تقريبا في حدود 4,000. Jadi beliau mengatakan kalau sahabat Abu Hurairah bukan kitab hadis, ya. Abu Hurairah itu adalah salah seorang perawi hadis, yaitu dari kalangan sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lebih kurang ada 4.000 hadis yang sahabat Abu Hurairah meriwayatkannya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. هذه أشهر كتب السنن يا أحمد: صحيح البخاري، صحيح مسلم، سنن الترمذي، سنن ابن ماجه، سنن أبي داود، سنن النسائي، موطأ الإمام مالك، مسند الإمام أحمد بن حنبل، سنن الدارمي، مستدرك الحاكم، سنن الدارقطني. طيب، ما هو أول كتاب وضع في هذه الكتب؟ ما هو أول كتاب للسنة تم تدوينه من هذه الكتب؟ تعرفون؟ Ya, beliau menjelaskan ada beberapa kitab hadis yang asli. Ini dia kitabnya. Jadi ada kitab Sahih Bukhari, kemudian Sahih Muslim, kemudian Sunan At-Tirmidzi, kemudian Sunan Ibnu Majah, kemudian Sunan Abu Dawud, kemudian Sunan An-Nasa'i, kemudian Al-Muwatta Imam Malik, kemudian ada Musnad Imam Ahmad, ya. Kemudian ada Sunan Ad-Darimi, ya. Baru kemudian ada kitab namanya Riyadus Musnad, ya. Mustadrak Imam Hakim, kemudian Sunan Ad-Darqutni. Jadi ini Bu sekalian, Bapak Ibu sekalian, kitab-kitab sunnah yang asli dan kitab-kitab hadis yang asli. Nah, kemudian beliau bertanya, dari sekian kitab hadis yang asli ini, manakah kitab hadis pertama yang
ditulis, mana kitab hadis pertama yang dibukukan, mana kitab hadis pertama yang dikumpulkan oleh para ulama kita. تعرفون؟ تعرفون لا؟ Ada yang tahu? موطأ الإمام مالك. Yang pertama sekali, الإمام مالك. yang pertama sekali, yang kitab hadis yang pertama kali dibukukan atau dikumpulkan adalah kitab Al-Muwatta Imam Malik. Jadi sebelum Sahih Bukhari, sebelum Sahih Muslim, sebelum Sunan At-Tirmidzi, kitab hadis pertama yang asli itu yang dikumpulkan atau yang dibukukan adalah apa? Kitab hadisnya milik Imam Malik yang bernama Al-Muwatta Imam Malik. طيب من أكثر هؤلاء العلماء حفظا للحديث؟ من أكثر هؤلاء العلماء حفظا للحديث؟ تعرفون؟ Beliau bertanya, adakah yang tahu dari setiap ulama-ulama hadis ini siapakah yang paling banyak ulama yang paling banyak menghafal hadis Rasulullah SAW? من البخاري ومسلم والترمذي ابن ماجه أبي داود النسائي الموطأ أحمد دارمي حاكم الدارقطني من تعرفون؟ Ada yang tahu? Jangan usah lihat di beliau. تفضل. Yang lain itu mana? Bukhari. Imam Bukhari. أفضل لك Ada lagi? Salah, Imam Muslim. مسلم أفضل لك Imam Tirmidzi. تفضل أنت Imam Ahmad. الإمام أحمد بن حنبل Jadi الإمام البخاري يحفظ 700,000 حديث. سبحان الله 700,000 حديث. الإمام مسلم يحفظ 600,000 حديث. خلي شوي. الإمام أحمد بن حنبل يحفظ 1000 حديث، يعني مليون، لكن كلمة مليون ليست عربية جديدة. Ya. Jadi Bapak Ibu sekalian ketahuilah ulama hadis yang paling banyak menghafal hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, sanadan wa matana, ya. Sanadnya dan matanya, bukan hanya sekedar matanya toh ya. Jadi menghafal sampai apa? Sanadnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang paling banyak itu adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Sudah tulis ya. Jadi kitab hadis yang pertama tadi apa? Kitab Al-Muwatta-nya Imam Malik. Ulama hadis yang paling banyak menghafal hadis adalah Imam Ahmad bin Hanbal yang punya kitab hadis namanya Musnad Imam Ahmad. Kalau Imam Bukhari menghafal 700.000 hadis Rasulullah SAW. Imam Bukhari, Masya Allah, menghafal berapa? 700.000. Imam Muslim menghafal lebih kurang 600.000 hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun Imam Ahmad bin Hanbal menghafal 1 juta hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Miliun, Masya Allah ya. Kita berapa ribu? نحن نحفظ كذا. Kata beliau berapa hadis yang kita hafal sekarang? عرفتم لماذا نحن لم نعد نعلم؟ لما حفظوا سنة النبي صلى الله عليه وسلم وحفظوا دين الله حفظهم الله. ولما فرطنا في سنة رسول الله فرطنا في دين الله كنا عن الله. Jadi beliau mengatakan berapa hadis yang sudah kita hafal. Makanya kenapa dulu umat Islam itu berada di atas al-aqwal. Mereka betul-betul menjaga din ini, tidak hanya sekedar menghafal Quran, bahkan menghafal ratusan ribu hadis Rasulullah, sehingga umat Islam berada di atas kemuliaan mereka. Umat Islam berada di atas kepemimpinan mereka. Lah hari ini ketika umat Islam sudah tidak lagi menghafal hadis-hadis Rasulullah, bahkan
kitab hadis pun kita tidak punya, maka itu menjadi penyebab utama kita hari ini berada di mana, Bu? Berada di mana, Pak? Di bawah. Kita tidak lagi berada di atas, karena kita sudah meninggalkan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. الوصية الثانية، الوصية الأولى أن نلتزم بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. يا شيخ خلاص التزم بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم واحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ما هي الوصية الثانية؟ الوصية الثانية تختلف باختلاف حالك أنت مع فهمك لكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. لابد أن تعرف حقيقة نفسك. هل أنت مؤهل أن تفهم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم بمفردك؟ نعم، قراءة وحفظ هذا لا خلاف عليه، أما استنباط أحكام وتعرف الأحكام، هل أنت مؤهل أن تعرف الأحكام؟ لذلك العلماء قسموا المسلم إلى قسمين: إما مسلم عامي عالم ليس على علم شرعي كافي نسميه مقلد، أو مسلم عالم، العالم عنده علم شرعي خاص يؤهله للاجتهاد اسمه عالم. ستختلف الوصية الثانية بحسب نوعك أنت. إذا كنت عامي سيكون لك وصية، إن كنت عالم لك وصية تختلف. Baik, kita tinggalkan wasiat yang pertama karena tidak akan mungkin menjelaskan semuanya. Tadi kita sudah berbicara yang pertama, wasiat untuk mengembalikan kejayaan Islam dan supaya kita posisinya berada kembali di atas adalah apa? Yang pertama tadi, berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah dan membebaskan diri kita dari mengikuti hawa nafsu kita. Maka nasihat yang kedua kata beliau adalah berkaitan dengan posisi kita hari ini. Apakah kita ini seorang muslim yang muqallid, yang artinya muslim secara umum, yang memang kita tidak punya kemampuan untuk berijtihad, untuk menyampaikan istinbatul hukum, untuk menyampaikan hukumnya ini, atau kita termasuk seorang yang punya ahli, punya kemampuan mumpuni di dalam bidang agama kita. Apakah kita mujtahid ataukah kita muqallid, ya? Apakah kita ini umat Islam secara umum yang memang tidak mumpuni dalam bidang ilmu tertentu, ataukah kita mujtahid yang memang mumpuni dalam bidang ilmu tertentu sehingga kita mampu beristihad, mampu untuk mengeluarkan suatu hukum. Sekarang beliau akan menjelaskan, kalau kita hari ini sebagai masyarakat awam, kita termasuk seorang muslim yang awam, yang kita tidak memiliki ilmu yang cukup untuk menjadi orang yang alim, maka ada wasiatnya sendiri, ada nasihat untuk mereka sendiri. Dan kalau ada seorang yang alim, ada seorang mujtahid, ada orang yang berilmu, ada orang yang mumpuni punya ilmu tertentu yang kemudian ada disebut alim mujtahid, maka ada juga punya nasihat untuk anda sendiri. Silakan. تقول يا شيخ نحن عوام يا شيخ، لسنا علماء، عوام، لكن نريد أن نلتزم بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، نريد أن نحقق الوصية الأولى. أقول لك إذا وصيتك الثانية وجوب أن تلزم وتقلد عالم صالح تقي ورع أمين، لأنك لم تفهم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم بمفردك. إذا لابد أن تلزم من يدلك على فهم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi kita ini kan yang hadir ini kan semuanya bukan alim, ya. Kita semuanya ini adalah orang-orang yang awam. Termasuk saya dulu di sini pun kita bukan alim. Kita semuanya orang-orang awam. Sekarang apa nasihat kita? Apa nasihat untuk kita sebagai umat Islam yang awam? Apa itu yang pertama? Wujubu antalzama wa tuqallida alim. Kita wajib untuk beriltizam, untuk mengikuti orang yang
alim. Karena kita awam, maka wajib bagi kita untuk taklid, untuk mengikuti seorang yang alim, yang tidak hanya alim saja, yang alim, yang soleh, kemudian yang taqiyah, yang bertakwa, yang wari'an, yang warok orangnya warok, ya. Sangat berhati-hati dalam perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini orang yang warok, aminan, orang yang terpercaya, memiliki integritas. Jadi ini kewajiban kita sekarang sebagai orang yang awam. Maka yang pertama kali, wasiat yang pertama, kita wajib untuk mengikuti seorang yang alim, soleh, bertakwa, warok dan amin, memiliki tingkat integritas terpercaya. لأنك لو لم تفعل هذا إذا أنت متعبد بالهوى. أنت عندما تصلي أو عندما تزكي أو عندما تفعل أي شيء في حياتك المفترض أن تفعله بناء على الدين. طيب أنت لست مقلد لأحد الآن. على أي أساس فعلت ذلك؟ فعلته على العادة ليس اتباعا لأمر الله سبحانه وتعالى. فقد يقول قائل يا شيخ أنا قد لا أجد هذا العالم الصالح التقي. يا أخي على الأقل لو لم تجد أحضر لك كتابا فقهيا معتمدا وارجع له في كل شؤونك. يعني أنتم مثلا في إندونيسيا مذهبكم شافعي. هل عندكم في البيت كتاب للفقه الشافعي؟ أنت عبد. قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يعني كلما فعلت شيئا تسأل السيد. العبد ليس له إرادة ذاتية، لا يجوز له أن يكون له إرادة ذاتية، إرادته بإرادة السيد. تريد أن تأكل تسأل السيد كيف أكل؟ تريد أن تنام كيف أنام؟ عندما تزوجتم الذي تزوج طبعا هل فتحتم كتاب النكاح في الفقه الشافعي ورأيتم أحكام وضوابط النكاح أم تزوجتم بالعادة؟ الذي يريد أن يطلق يغضب ويطلق، أقول له هل فتحت كتاب فقه المفارقات الزوجية في الفقه الذي أنت عليه مذهب الشافعي ورأيت ضوابط الطلاق والطلاق البدعي والطلاق السني وشروطه؟ هل اكتشفتم أننا في الحقيقة لسنا متعبدين بالله؟ في الحقيقة أننا متعبدين بالهوى والعادة وندعي أننا نتعبد بالكتاب والسنة. Bapak sekalian yang mudah-mudahan dari Allah, ketahuilah kita ini kan adalah hamba Allah yang diperintahkan oleh Allah untuk beribadah menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, untuk apa kita mengikuti seorang ulama yang alim, yang soleh? Tujuannya adalah agar para ulama ini membimbing kita beribadah kepada Allah sesuai tadi yang pertama tadi, sesuai dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Nah, kalau kita kemudian ingin beribadah kepada Allah, sedangkan kita awam, kita nggak punya ilmu, kita nggak mumpuni dalam membaca kitab sebagainya, maka dipastikan kalau kita nggak mengikuti ulama yang benar, kita nggak mengikuti ulama yang soleh, maka dipastikan kita akan beribadah kepada Allah sesuai menurut hawa nafsu kita. Kita mengikuti ibadah sebagaimana banyaknya orang. Orang rukuk kita rukuk, orang sujud kita sujud, orang seperti ini kita tidak tahu apakah sholat kita, gerakan sholat kita ini sudah benar-benar sesuai dengan Al-Quran atau Sunnah, atau cuma sekedar taklid, hanya sekedar apa? Ikut-ikutan. Orang tangannya di dada, kita di dada. Nanti biar orang tangannya di bawah perut, kita ikut di bawah. Karena kita beribadah kepada Allah tidak berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah. Makanya sekalian yang mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah, apakah kita hari ini sudah beribadah kepada Allah sesuai dengan dalil-dalil yang dipakai oleh ulama-ulama mazhab kita. Misalnya kita di Indonesia, mayoritas umat Islam di Indonesia itu adalah bermadzhab Imam Syafi'i. Pertanyaannya, apakah
di rumah-rumah kita sudah ada kitab fikihnya madhab Imam Syafi'i. Sehingga kalau kita mau makan, kita mau minum, kita bertanya kepada ulama kita bertanya kepada ustaz kita yang alim, atau kita membuka kitab ulama-ulama madhab kita, misalnya madhab Syafi'i, bagaimana kita menikah sesuai dengan madhab Imam Syafi'i, bagaimana kita menikah sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, mana talak yang bid'ah, mana talak yang sunnah, mana yang benar, mana yang, atau jangan-jangan kita hari ini termasuk yang tidak seperti itu. Makanya sekalian, kalau kita hari ini ngaku sebagai orang yang awam, kita hari ini ngaku memang nggak punya ilmu, maka kewajiban kita yang pertama adalah mengikuti ulama kita, bertanya kepada ulama kita. Ustaz, bagaimana cara makan yang benar kita? Bagaimana cara berpakaian yang benar? Bagaimana cara berpakaian yang benar itu, menikah yang benar ini kewajiban kita. Kalau tidak, berarti kita sedang beribadah kepada Allah hanya mengikuti selera hawa nafsu kita. Alhamdulillah, dan kita khawatir ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya.